Ухьэзыр? Нтӏэ, э, нтӏэ. Мыр, мыр зыхыдох. Схэпхынура? Нтӏэ, ӏэу, нтӏэ. Мыри къэдоутӏыпщ. Си щхьэцыр къэбутӏыпщынура? Нтӏэ, сыт мыр уи щхьэцыр зыщӏэкъуауэ дауэ зэрыщӏэсщэну? Сщӏэм. Э, тӏэкӏу моуэ схущӏэщи ара куэд ӏей сыхуейкъым сэ. Куэд ӏей хъуну? Бампхъу, бацэу сыхуейкъым, моуэ тӏэкӏунитӏэ схущӏэщи ара. Хьэуэ, хьэуэ, мыр тӏэкӏунитӏэкӏэ хъунукъым. Мыбы пебгъэсыкӏащи, мы и ныкъуэпсым нэс пыдмыупщӏу хъунукъым. Ауэдуи нэхъ уэкӏунущ. Писыкӏам щхьа, тхьэ сымыгузавэ, сэ нтӏэ сыт писыкӏам, си жьэм къыжьдэмыуэм аращ. Сыт хуэдэ уи жьэ, мыр зыщӏэкъуи аращ, уи жьэм къыжьдэмыуэн щхьэ нтӏэ щхьэ укъэкӏуа Сыт си дей? зыщӏэскъуэныр? Мис мыр, мыр уи щхьэцыр. Щхьэц ӏуэху зесхуэрэ, на, сэ? Сыт щхьэц жыхуэпӏэ? Мыс мыр си пащӏэр тӏэкӏу схущӏэщэ, ӏей, гъащӏэм умылъэгъуа нэхъей. Зэ сызэгъэплъыт. Уей, дахэ-тӏэ абы щыгъуэ къуийр нэхъ уэкӏунур уэ. Сыхуейм сэ къуий, хъыджэбз къуий, арат иджы къэнэжар. Моуэ тӏэкӏу екӏуу схущӏэщэ, мыдейхэм дей си жьэм къыжьдэмыуи зэфӏэкӏа кӏэщӏ дыдэ умыщӏ, бацэ мыхъун щхьа. Хъун, хъун, шхыным хэмыуэу пхущӏэсщэнщ сэ. Нтӏэ, псэуарэт. Сэ сщӏэт уэ фӏы ӏейуэ зэрыпщӏынур, а. Сыкъызэралъхурэ стетщ, тхьэ сыхуэмей, супсынуи.